Mana para Inggris kan. Sarani akan tangan aku mukudangan walain nasab agam painan alam alayu banabat abang aradan nama adarumi bangga bola ayun bangga anak apa nayan sanga alimuwa andang atang apan dinakadi bonapo sayang nasa kakampin ambing kasal gato kang ataw ako osang akamtung anak umudi bumunagam pambagalagan ni nakabi pangalan awan kulunag kang anadawing itang akun ating ding anande ding ay kilang kami tu soal dakwasi tidak ngatur semsanya mah angkeng ading akan ada wajib asrahila asri dan maso apa ngana ini kan dia anak ali teman ini kilang ada nasang aku mangani kanditan sarang
bangatan hari kita no lamayo ambalan dunia kambalaya gasa dunia donga sampai ini dalam lama kau ni kambayang abang ayatan ni dengan nande suka dengan amin unda sanaya aku dari di dona si dengan dengar andonan le saling le sangan sidiko para sagengan kana akalungku bogina pagangan ngai desang kun sidini nabatuman mana kabili nakum punagai nayangani na pangapan angaya awan mana magang pangapolo madeng nasa akambangari ngana nimpengan so akalungku bogina kumuna ayan na pagina pangasengan kana kambali ngana animpengan so tuboni naku paganai kami kana atan awan aku kuat apa mitu anakku ni sama antangku sapi kengera anu mangamula aku sapi kengera saga kangalu nadikang ngetani ikang sunu dani pengana angin adi katarang ngada di mani nakam balingan semua salani dapakan ding dengan kakakina kasih bayi korengi tapi naraga tantuning ngede kane maya sagigi tawaku wa sangayani imbon akapi kengera asal umpang apa kesalahan asangku gesamalau gengana kamat kemaglatanu ipowang masih lupa kagum-agaan na yang aku kuampanan kagagangan tadi kamu bagalai ku sama gengasan tapi apa nak guna kayu mangatengah tadi dua nasangga kinawagan kaya aku panakan apa lebengan tadi tulukan saite kirana apa apa nasukai ugu pengasan apa yang segakar dengan mangan apa magapit salangan oran pada ami
diri aku sakapengen anak wakil di suaga papangakan aku kangapa ngoban katai kena abal wondo kan kusuti kanu di kamlatar dengan asa sangat kenanin di sani nakayani bagasi tadi mengena nasangku pamikir ngena sama tak bupegan sandang ngan dengan anabai salangkang anawe nagtawang kubuman desa sining kabar senganan kaayanin na pamikir nganan kanaka kawitang anamun nga ayanin na pangakit na apasengan kanaka kampung o panganganay di kaginagayanin na salungan as diding na ding kang sunod anim puwan kaso kang alungkongin na ayaku mengenam isengan ibig kagatin nagang kaisa akan anakung kengan tangan ipagagayaw ini kati dagang kapan ang dagawon na akong kengan sa simalaw di pagisengan kaming kayang kagaputin dengan lagi angad na sangagi nawang kagani ipulawan na kumangar tangan pani tanggani ipagisan ko ay tangko pamarintangan pani simalo ng aradani inapangangan ni ko wali na wani dia kung kagamamanturi sa abalawag kang kupinangan nagkamahalusang ganadang kumaw aming kaya katindagan sa pangingisan akong kaipabalawagan ng ni si Malo ni pagisan apakit nagangkakori kogad sa mapanahilag kapuna na lagi sa ako lagi siya kung kadan kamahalusan sa kita kadi kumapanaharima ni pamalawagan
malawagang kupanay itanggani pagayawa adi kumapangang ako ni upaman upamarintana ama kumapamarintaan isinta ni pag-iinsang ko kaya ako di kang mangganat hindi mamahal ako di tanggung sa pamalawagang kwinan na hinunta tunti ko ginag hindi iyapan mo na talama na pag-anay minupog kwa di aparagan di nga tambuyani nagkaadan hindi pani nagkapangingal apa ika nga sunudahaning panagkamusaling pag-anay paradaning ko muna apa sa dinagpagkanay tambuyaning kada na idi ko mapanalima ipamalawagang kupan sa kasabanala gagaw kaharang sa ginawag ko kalasig ko walawagan niya mo na muna talaman dahugi din na maikore upang manubaman to na ibang kamagiginawa sa pamalawagang kwinan napi akong kalakitan na adi akong kalamakiti ipagidsaling inawa kasana kong kalakiti sa salako kipagidsang kay ni basa di ilalagay di salako kipagidsan riyo kipagayawa akikuang kumusala ako na magkasagadagay kasampo sa pagayawan mga to sa kandungan anak kadsana ni dal ni upama bubamin pira sa kangoda na ginawa na di man magkapamimpil kasana pansabutasan abalawakan ko sa kasiminangan ng mga ganding nga arangan ko sa itir ni sabit amat ako rin tanggagag adik ko mapangangag ko ni kanggaganatang ko pa na iginawa ng kakori di ko mapanahari ba ni katalikudang ko pa na sa di panalo sa kita kadita kapag nungan kakaginasakan na di natambo pagkaminante ko kapurangan ang aigan kapambante bantayan ko ni talaba ulan ng salatakadang kabantayan ko sa ako kipagin sa nalibukan matanto na inibasa di ilalaga di ransambangan na lubong idanggi na magkabangasan tindakaan na palapidala panakalaan ni kaya tumimatay ako mapagigil ekubo ni kalumpong ipagin sa didig gandi Sanani kapamula sa pikil pamantunan nagpuni sa dede sa utsura sa pandapatan andre dede sa arigadang kapangangan nagkaapya di pamantunan di ginawa ko gali unandang ngalayang magkaniapyan daw gali unang ko kalagalang pamuna nagkakanta ko supikil sa limbayan na igat andre dede na di gali na sambal dede apyan daw kapipil ko panguna na saragi pa na binutsuri pandapatan usay kasama tampo di magwa pamandasong kapikilin mitakan na dede kami kaya pikiran na dede kamatindag sa pandi na ako ang giginawan dede ay ako pamikiran na dede indang ko na masise nila belang bata pandi ko sa kaliya mahalo indang ko masalubuti bagkutila pamani ko karoda na inari kay tawag ka kumatasan dede kaya ko mampatindagan kapang mula sa pikil apya pamusala ng ginawa ng kakori na ako paninindagan ay tawag kalapon itong may bahay matsuratan o ginawag ko kariyon dede kakagina pikiran ko kanawayanin ka dan si pagitsa ni ginawa ang maalang ako nimpun sa kapamamikir ko sana nangga sa ginawa ko dede ako mamakatalad ako pamamulani ulay di ako makapasad ako sa prasarantang ay kakadipang mo masutala damayang kisay kawingan sayang pagkalan ikangan bunggin kerja kaki yaman kami kapangan ya sa kapangagaw ngaku kapambaliban sa dikulagan na tanggan o sa kaki nakangabasa
samaya bakani kori kanang ginawa kuni di pamumasutala da ilimbi ko mako kubigil na pazudang kano kudi kangganatan ande kagina sakam baniana salabu na sasanggai bidang sa bilangan katambuyaning kaadan ande dia aku bermakam betara kumata anak kanggali kadi aku makatakan asal tarampana ada takanang saginawa kuni apalati makanam ande gilam makapitu kadi kuli kung kanatan sunat dan salana ambal mapinalinta dai kudi ku kapagamalan di ku panaliku dan sukulintang mangan di ku kapamupu kadi pangandungan uli kakena dan galu-galu ande ya bro banding ku tau api ada ku maguli sunah bala badangku sakang udan naginawa api ada ku mazuratan natagung kuang ku supangandungan uli ande maka pantang sanani ayaku pamagagani katulungan ku saga sayaku pamawalo bugi kembali ku saitir andre din apya suka yugo pasali duan sa ginawa kamatun dede magigiling sa kapan ko kini swaga papaki ginawa ku galing adawado si Korea ning guna tarima kamataya guna kay uwi kamarasa ku sama nawon swaga papak andre dia ku mati kaya kadang buka mote sangkit pagi zani ginawa na apya makasih mama di una pagkatumanan saya ende sama gigiling sa kapan ako kini swaga papak kamapya me swaga papak mato mama ya pak kaya pantamu sa kapan taliri dali dagat na mati na kiwi mega ande matang nalilang sa kapatulungan sa kasasayit kasaginawa kabuyani buka sulot ki samanda ki sa solang kapamulane sa puloy asal di kipaya ande katulungan ni sa kasapasane pisal agung kasal di kipaya ku kembali ni sa itir ande tembuku kembali besala dan tendayan nangka kagina kanan senai pamita daku saka gila nadalu basa idaku mapamaluli ki pagi zani ginawa kagina kami pantang nangasali dengka gagoni pagayaw anaya kakumba pantagan agagon na ginawa ko na tinumambe sa ari uwi ko masuk ko na kapanganian na juwer ating kapatid panon pakata makadilani ginon tapangan interview sa buwan kaya awan mo di ka pangagawa kenapa na personal oye kan ke personal ya sa kira mo ko magkaw mata kapito kaya bisita ya tungguan sa mga bisa mamaga kamamanga sa buo mana tatangari ko jingit ako ya si pakate mo di makayo na mapagari harap mo pagari beto na iga gagana nih gede nambah ya apa mas ya itar mangku sa nambah pag-ibig kan mencoba tak panggiran taring aku sa mga tabo masusa ka na sa matalang mangku nanusa ka kau natayong ko na tayong ko kamakayan hindi mo ka usanan matayong ko i-text ko lang jadi makatipu ya kalau kita buat saya kanya sama na pandik kita bu bagusan ko kami pantai lakon ni pagayawa ko na magkasaga lagay pandiri ende na damala layo suya pandiri ende na pangganing kuwali na muna nga saligi ng kading ako ni pagayawa ada malayon sulatan na yaka kumbasali daga ako na ginawa ko ende
Andi kagumbata pangina kago na ginawa ko na tinumampa sa ari kalabu man sa kaka. Andi kakagin na ladang ko niya. Andi ako kapambari masaya kagumbata pangina kago na ginawa ko na tinumampa sa ari kapya man sula dito bambina mo sa salaga. Andi nampung ka pagitsang kaya ako kapambari masambida mo sa salaga. Ayang katunapanta kakagon ni pagayawan kagawa na guguri na nagkaning-karingay. Yan katunapanta kagagon ni pagisang nagagawa na kukuning kanagin mo kita kamu tadi kaning kasalagaan. Kakumbata kawin nakago na ginawa ko kakayin na ladang ko niya. Lunangan ako ng kalipasa ko sa lagam. Mawata ng masampay ni kalalakawan ng kanina pagkita ng kagipagisa ni ginawa kakayin na ako tinaga. Hindi ko matimatadaan kagagukan ni Korikan dunganin po tataman. Lambay yung magkaklasa kalalakawan po ni kanilito na dalam makabalu dalim po nilito na ginawa din. Dalam kami ito naman pag-isa ni ginawa ka-isa kumarin na datandayan ng ka ito yan ang nagkadan din ka ng balinganan kuring ka ng balinganan na hindi ka rin sa lagi di ko hono mati kakakang naladang ko ni kandil undangan ng kanadama na dito sa dalam pantidindi dabo ko sa ginawa kaino pamiya kalaw kagapusan sa lanunan ari sa lang kunuman ng matamanto ni dagkadan na paloniya nagputa panarigan pantidindi narindungan naribatan sa nagkapito kami kupantari rupani na sa tabingi na palawan na alada bulawan na sa tabi kanupalaw pantidindi na umagkagi na kalo na magkagalilang kadan sa kalilang sa suraga dayon sa pagkataman kaya napikilan ko di ko sa pinit di kago ko kanikori ka umabog ka musala na ipanang gilasay kakandunganing kumalasa lagi naman si Cory pagi jani ginawa bantagi ka mamili ka sa akibi mangingilay doar na sabab karangkyan yang karingay karena gira na pulugan ay ka basang ka ni ba? Sunwa pada kadi kula kau pagkalangas sa gini na pagkau gagata na mangakin ko anakan atondon na panam na sige dato singim sa pagingidungan sampai kali sukul ina kalang kanang kuda mangani
selama kau tidak nasa biak angkang anak mata anak aku nakalang ikapun kasampin hutan kumilai ikan di ngagana manis anak kalung pagi itu di kakak bagi masalah.